Obo tabuk borok Pune ni je bus sokphaikha, Pune ni bus tabukno oro Shillong ni Borapani, Borapani ni overbridge tongmani, ah jaga o borok tabukno oro sokphai arrive wngkha. Chwng borokno oroni Shillong ni borokno arrange, fooding arrange khaiwi borokno chamung rwgwi rohorkha Shillong ni TSF tai o jagani Maharaja Tipra Motha tai chini khorang oro chwng ekloge miliwi chwng borokno tabuk oro borokno chwng mai tai borokno mui jotono chwng bongni bagwi arrangement khai chwng borokno oro rwphaikha. Borok hachalni simi 4 din wngkha borok mai machaya hinwi borok sao. Hwnkhe chwng tabuk oro borokno nukha, borok oro nokhorwi chini manwirokno receive khaiwi borok lamao chai thanai. Chwng Pune ni student ni hoite puila bubagrano hambai rio, tamni hinba bo chwngno amswk chini phaima jagao chubakha, and tei chwng 4 din travel khai tini o chini chamung rogo bo chubakha, and tei ko dara Benjamin ni family no bo hambai ma rio. Borok amswk khe chini bagwi kosto khaikha, songtani, suktani, borok chwngno chubakha, chini chanani bagwi borok prepare khaikha, and tei eko TSF Shillong ni hoite President Bibas bai Chukthang, bongno belai hambai, tamni hwnkhe borok amswk horni bisingo phano, gari gura bonni bisingo phano borok chwngno chamung riphai mankha, chwng bypass lama jora chwngno hambai. Dara tai bachwino o jora hamya jorao chwngno chubamani, norokni chubachu tai norokni je aswk chini bachwi saichung hinwi chwng khwnao, chini bai tiyar khainai kwbangma chini bagwi different item chwngno mui prokar khaikha. Tai abo simiya chwngno o ongkhormaya jorabo bypass jora chwngno tun phaiwi o hor kutuk jorao chwngno nasing tongwi norokno nukhung chini da Benjamin tei chini bachwini belai chwng hambai yaphro bongni family no ang sakni di tei chini joto group rok. Chwng oro kaisa bus ningwi chwng norokno phunuk chini hamjakma phunugo. Aboni bagwi phadi chwng omo hai kheno chwng teibo chubama digi chwng tonglainai, chwng chubalainai chini Tiprasa rok omo hai kheno hamthung abo ang naio. Hambai. Jotono no puila hambai, ang Benjamin Debbarma. Chwng miya je tabuk Tripura thangnai rokno sogwi kha hinwi khwnao, jotono kaham kwrwng khai sogwi kha hinwi je khwnawi chwng onek tongthok kha. Je tabuk Shillong ni je thangnai tinta bus, aborok sogwi jotono jani jani nogo sogwi kha hinwi khwnao. Hwnkhe Pune ni je phainai rok khe Churaibari o borokni test ni bagwi borokno narakjak kha hinwi khwnao chwng. Borokno red zone ni phaio, Pune to Maharashtra ni hinwi red zone ni phaio hinwi borokno o jaga tonwi tonjak kha, borokno just observation bagwi tonwi tonjak kha hinwi chwng khwnao. Hwnkhe ang uansugo borokni bagwi, borokbo borokni test rok negative phaiwi no borok doti nogo ma thangnani wngthu. Hwnkhe chwng oro Shillong o khwna tei kaisa second round bus thangnani abo hai hinwi chwng tini koktwma bo mankha. Hwnkhe chwng Maharaja noro thangwi chwng information rok collect khaikha. Maharaja onek oro je phatar hasteo tong tongnai rokno twi dulwi tongma rok chwng nugwi tongo. Maharaja no belai kheno hambai. Tai Tipra Motha ayango je yang Guwahati ni je miya thangnai charta bus tei ekta traveler. A bus bai traveler je thangnai rok khe Choraibari jora bongni kok rijak tongma bagwi a jaga borok phirogwi phaikha hinwi chwng khwnao. Hwnkhe aboni pore ayango arrangement khaijaknai hinwi je sajakmani abo chwng khwnakha, abo arrangement wngliya borokni communicate o kisa misunderstanding phano wngkhana ba borokni communicate o abo kisa kaham khe wngliyani bagwi, proper wngyani bagwi a jagani simi Maharaja teisa borokni bagwi gari pasta arrange khaikha hinwi bo tini saka, boni khuktwino khwnakha. Arrangement khaimani pasta bus baino borokno janja nogo twlangjakha, abo hai khe chwng koktwma mankha. Hwnkhe chwng oro Pune ni je phainai rokno 4 din bai mase hinwi khwnaui chwng abo bo khub bwkhao kosto nangwi chwng borokno help khainai hinwi chwng uko o thangwi chini borokni bypass je lama, borok je thangmani lama, borok Shillong twi ma habya, bypass o je thangmani a jaga o chwng tamo ma khaikha, aro borokno chamung rok kisa arrangement khai rikha. Ka chamungo chwng arrange khai rikha, tabuk chini family abono arrange khaikha, tai aro thangna bagwi chwngno chini bubagra help khaikha, kaisa district ni tei kaisa district thangna bagwi pass nango, tei curfew time already wng thangkha, sarikni 6ta ni simi kheno curfew, hwnkhe abo Ri Bhoi district o chwng thangphuru Maharaja chwngno arrangement escort naui, boni special pass naui bo chwngno ah jaga chini fooding rokno tuni rikha. Hwnkhe fooding rokno bo arrangement khaitini, packing khaitini chini takhuk oro Bijoy Bahadur Jamatia khoroksa tongo Shillong o no. Bo khub social samung khe hamjago. Bo oro chwngno initiative niji bo sak sak hamjagwi bo samung khaipaikha. Hwnkhe tai boni logi tei masa Jeki hinwi tongo. Bo bo samung packing o help khaikha. Tai mamui songnai rok khub kosto khaino borok bo songwi yakwi dui tinta dal bidal pot khaiwi borokno songwi rohorkha. Hwnkha hwnkhe borok abo mama pore khe borok khub anondo wngkha hinwi borok sahorkha. Borok chwngno bo hambai janokha. Borok chwngno hambai janogwi chwng onek kha tongthokha. Abo hai khe chini society o chwng jotono buji laiwi, hamjak laiwi, chuba laikha hwnkhe chwng, ang uansugo chini society teibo saka kawano hinwi. Hwnkhe abo hai kheno chini tabuk second bus thang tongo, Shillong ni, tai Assam ni bo thangnai, tai Pune, uaingo tabuk Hyderabad rokni, abo hai khe joto dal bidal jaga rokni no tabuk Tripura o aste aste phai tongo. Kintu jotono no kaisa koina muchungo je o tabuk ani video nai tongnai no. Jodi no norok phatar hasteni phai tongo hwnkha hwnkhe, norok no je advice khaijakmani, nogo home quarantine tongdi hinwi norokno je sajakmani, abo norok bo sak sak bwswk jora twi bui bai hachalwi tongman, norok saichung saichung nogo je manwi use khaio, buino use khairiya khe bwswk khe norok tongwi man, abo hai rok khe norok jodi no safe khe tongkha hwnkhe abo belai kheno chawano hinwi uansugo. Norok thikno nijini nogo, nijini ha-o phai sokphaikha, tongthokha. Tongthokmani yagulo aswk dini phaimani hinwi norok gurina muchung phano tei kisa ni bagwi kosto khai 14 din ni bagwi phano norok quarantine norokno je direction rwjakmani hai khe norok follow khaikha hwnkhe abo chini Tripura hasteni tei tong tongnai chini ama babu tei chini baya bondhu friend circle wngthu jesa phano wngthu, je borok bo safety wngani hinwi uansugo. Hwnkhe abo baino ang last o kaisa norokno koinai, jotto chini je tong tongnai Tiprasa para o tongnai rok bo ta kiridi, borok bo norokni bagwi safe khaina bagwi borok bo tongnani naiyano, borokno je direction rwmani abo hai khe baksa khwnao chwng para rogo borokno chitokya ba nok rogo borokno muthuya abo hai rok hinwi bo chwng khwnao. Abo hai bo ta wngdi, tamoni hwnmale borok nijini nogo phirok haya hwnkhe borok le phataro borok tongwi machai tongna ba. Borokni kunu tabuk samung kwrwi, ajinani lama kwrwi hwnkhe borok bo nijini nogo phainani borok badhyo wngkha. Nijini phaimani yagulo obo borokno nogo habriya, para daya hwnkhe obo hwnkhe bo wngya. Borokno norok obo se naidi, borok bai bahai khe norok hachal khe tongman ba borokno bahai khe norok safety khe toniman, obo se norok chaitokdi. Hwnkha khe amswkno ang norokni thani kok kwcharmung, hwnkhe ang ulo tei kunu update tongkha khe ang next video rogo ba norokno ulo saphirano. Hambai jotono no.